Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau kuv cov phooj ywg los yog tag nrho peb haiv Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no na. Ob niaj peb hnub ces ntuj kuj los los nag kawg nkaus li, los nag loj thiab tseem los cua thiab. Yog li no qhib plho xov tooj xwb ces tshwm cov duab nyob rau toj siab ua rau yees los txog rau peb cov Hmoob khwv noj khwv haus nyob rau toj siab na. Ces hais txog rau ntawm cov liaj ces qaug tag thiab puas tsuaj tag lawm. Yog li no tam sim no ntsej hnov muag tsis pom ces cuag li yus kuj tsis ntseeg pes tsawg thiab. Yog li hnub no kuv yuav coj peb mus saib mus xyuas kom peb pom tias qhov tseeb tseeb seb nws ho zoo li cas, kom caw sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws ho nrog peb, nrog rau kuv peb mus saib mus xyuas seb Hmoob tej qoob tej loo tej liaj teb tej nplej nws ho yuav puas tsuaj zoo li cas nyob rau tam sim no, vim hais tias ntuj los nag loj heev li. Hnub no kuj tu lawm, yog li hnub no kuv kuj tau tuaj mus saib mus xyuas thiab seb caw peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho nrog kuv mus xyuas seb nws ho yuav zoo li cas na, caw peb sawv daws mus ua ke na. Ua li ntawd na, yog li ko ces caw nrog peb mus saib ua ke os ib tsoom phooj ywg thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Ib tsoom phooj ywg thiab cov viv ncaus thiab cov niam tsev txhua leej txhua tus, yog li ko ces nrog peb mus saib ua ke seb yuav zoo li cas na. Yog no tuaj txog rau ntawm cov liaj teb no lawm na, caw sawv daws peb ho mus saib mus xyuas seb uas nag hmo los ib kob nag loj loj thiab los cua loj heev, ua rau Hmoob tej nplej cov teb ces kuj tsis txog txij twg tab sis mas hais txog rau ntawm cov liaj ces puas tsuaj tag lawm na. Yog tias cov twb pib siav lawm ces kuj tsis ua li cas, ho cov tsis tau siav ces nws qaug lawm ces paub tsis tau tias nws puas yuav siav lawm na. Lub sij hawm no ces wb tuaj txog ntua rau ntawm thaj tsam uas muaj cov nplej liaj tau qaug lawm na. Ces wb tuaj txog no ces kuj pom pog tab tom rauv taws no thiab. Wb yuav los nrog pog tham ntsis seb cov liaj teb ntawm no ho zoo li cas seb pog lawv puas ho puas muaj liaj, lawv liaj ho puas yuav qaug thiab. Nyob zoo os pog. Koj nag nag hmo koj nyob ntawm no thiab los tsis nyob? Kuj tu siab kawg nkaus li vim tias Yog li ko, wb ho tuaj mus xyuas nej cov liaj me ntsis thiab, koj puas ho tab xav li cas na? Wb tuaj mus yees me ntsis rau cov kwv tij neej tsa sawv daws ho nrog pom thiab nrog saib thiab, saib tias peb Hmoob toj siab ho ib lub sij hawm no kuj yog yus tseg yus txhob txwm ho yog ntuj ua ces yus tej qoob tej loo ho puas tsuaj zoo li cas sawv daws ho nrog yus pom thiab, yus ho thiaj tsis muaj kev nyuaj siab ntau ntau thiab, koj puas ho tab xav cas na? Wb tuaj txog lawm na, ua qhov li no ces tsis muaj kev mus los taug ntswg liag mus thiab, lawv tauv kwj ha xwb no ces ua kuj nyuab nyuab kawg nkaus li. Wb tso tsoom tuaj txog ntua rau qhov no, ib zaug no ces cov nplej liaj kuj qaug li qhov sawv daws pom no. Nag hmo rau hnub ki ces ntuj los nag loj loj ces cua loj loj thiab, ces qhib los xov tooj ces yeej pom hais tias nplej liaj ces qaug tas li lawm. Uas zoo no ces xyov tam sim no puas yuav tau noj na yom, lawv tso hauv Facebook hauv YouTube ces kuj tsis txaus ntseeg thiab ces ib zaug no kuv tuaj txog no kuj pom zoo no ces kuj yeej yog qaug tiag tiag li tsis yog dag na. Zoo no ces xyov tes, yog tias xyoo no xyov tes no yog pem nyiaj tsis xyoo los tes yog tias zoo xyoo yom, tsis hais lub teb chaws twg, tsuas hnov cov tub xov xwm thiab cov tub tshawb fawb tias ob xyoo no tes yog kev puas tsuaj puas ntsoog loj tshaj nyob rau teb chaws Suav los yog tias teb chaws dab tsi los xij, tab sis tam sim no peb lub teb chaws Nyab Laj ces kuj puas tsuaj rau txog hais txog rau qhov mov noj. Ntuj kuj los nag loj thiab muaj cua loj ces ua tau yus tej liaj tej nplej no qaug tag zoo qhov sawv daws pom no. Yog li no qhov no tseem yog qhov me xwb na, wb tseem coj peb mus saib mus xyuas qhov ntau tshaj no thiab, caw sawv daws ho nrog wb mus saib mus xyuas ua ke na. Cov liaj uas tshiab tshiab nyob rau pem no ces deb deb thiab ces tej zaum wb yuav tsis mus, paub tsis tau tias nws yuav qaug zoo li cas kuj tsis pom ces wb yuav mus rau qhov wb mus tau xwb, sawv daws ho txhob xav li cas na. Ua li ntawd na, yog li ko ces tam sim no wb yuav coj nej mus saib dua rau lwm qhov. Ua li thaum puag ta pog hais ntawd, los laus thiab ces tsis, peb tus pog no ces yawg twb poob tau ob peb xyoos no lawm na. Es yog nej leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo ho yuav txhawb dej siab dej ntsws no los ho pab hlub thiab. Peb nyob rau teb chaws no ces yeej txom txom nyem xwb, cov Hmoob laus laus los nws tseem puas tau mus khwv thiab. Yog li nej leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo, ho hlub tshua thiab no los ho sau ntawv zoo zoo los rau wb, es los txhawb dej siab dej ntsws rau wb lossis dej siab dej ntsws rau peb tus pog no es kom nws ho muaj siab nrog peb nyob mus kom laus laus na. Lub sij hawm no ces wb los txog rau qhov no na ces cov liaj no ces lawv ho muab dej cais ua ntej ntxov ces cov no ho tsis qaug, nws kuj qhov tab sis qhov me xwb. Ho mus rau cov pem ko ces lawv tsis cais dej, qhov tas nej pom ces nws qaug ntau heev li na. Ntej no, tom no ces kuj zoo zoo muaj hnab kawg li thiab os ib tsoom phooj ywg. Peb nyob rau teb chaws toj siab no ces peb cov nplej ces zoo ib yam nej pom no na. Zoo li qhov sawv daws pom no na, ces no ces kuj qaug tag huv thiab. Cov qhov ces lawv muab kis ua ib pob ib pob no kom nws sawv tuaj thiab na. Zoo no ces ib yam tej qhov no ces nws twb tsis tau siav, nws twb tsis tau too, ces tsis khi no ces xyov nws puas yuav siav tau thiab li no na ces lawv kuj sib nrau pab tshaj plaws thiab muab cov ntej no khi tag li no. Thaum no tas ces kuv siav los ces hlais ces yeej tsis zoo hlais pes tsawg li thiab na. Ces ho caw peb ho mus saib mus kis qhov peb saib nws ho yuav zoo li cas. Muaj tej no ces pom kuv thiab ces yog tias yog li tias tsis hais luag tsis hais yus, kuj yeej nyuaj siab kawg nkaus tias ua cas xyoo no ho tsis zoo xyoo, yus twb pom xeeb muab yus lub dag lub zog lub hws coj los ua poob rau hauv no tag los ib zaug no lub ntuj tsis pab tseem qaug tag no thiab mas tu siab tshaj plaws li kwv tij phooj ywg sawv daws na. Na, cov liaj ces qaug tag zoo yam nej pom no na ib tsoom phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws. Liaj ces cov no ces nws tsis tau too na, ntshe yuav siav tsis tau. Tej zaum nws yuav siav tsis tau ib yam cov tau too pem lawm na. Ua cas xyoo no nyob rau ntawm peb lub zos no lub ntuj tsis pab, es lub ntuj yuav mus los nag thiab los cua loj ua luaj li es yuav ua rau Hmoob tej nplej qaug tag zoo li sawv daws pom no. Hmoob ces nyuaj siab tshaj plaws li tsis pom qab ua cas li lawm na. Los yog vim tsis yog leej twg ua, vim lub ntuj ua lawm ces tsis pom qab hais tsis pom qab piav qhia leej twg li lawm ib tsoom phooj ywg. Nej ib tsoom saib sawv daws los wb coj nej tuaj saib saib cov nplej no los nej ho pab caum caum wb thiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav nyiam saib wb txoj kev ua noj haus nyob rau toj siab los yog ua liaj ua teb nyob rau pem toj siab, pom tej me roob me hav zoo li sawv daws pom no na. Qhov kuv pheej tsis tshua tawm rau hauv YouTube ces vim yog kuv lub suab tsis zoo es kuv xav tias yees los tsam tham los tsam ib ntsis ces nej tsis nyiam saib thiab tsis nyiam mloog no kuv thiaj tsis tshua tawm hauv YouTube no na. Es nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg cov viv ncaus txhua leej txhua tus los nej zam lub txim pub thiab os. Wb ces nyob pem liaj pem teb xwb ces khwv khwv tag zog li. Tej thaum ces kuj khoom thiab tej thaum ces tsis khoom, ces yees tsis tau movie los yog video rau nej tau saib na. Ib zaug no ces wb los txog rau ntawm no lawm na, ces kuv muaj ob peb zeg liaj thiab. Puas tsuaj tag li qhov sawv daws pom no na. Cov muaj hnab thiab cov zoo no ces nws yeej qaug tag li rau kob nag nag hmo thiab hnub ib lawm, vim nws los nag loj thiab muaj cua loj. Ho cov tsis qaug li, ib suam tsis qaug ib suam qaug no ces suam tsis qaug ces yog suam tsis zoo thiab tsis muaj hnab lawm xwb na. Ces ntau kuj tsis tau pes tsawg lawm thiab. Kuj hais tias lub ntuj no xyov tus nws yuav ua li cas ua thiab, ua rau Hmoob tej liaj teb puas tsuaj tag li qhov sawv daws pom no na. Kuj nyuaj siab kawg nkaus li rau lub sij hawm tam sim no na, tsis yog tias thaj tsam twg los twb yog li. Yus khwv khwv ua tau ib cim qoob los nws qaug zoo no tag ces yus kuj yeej nyuaj siab ntxhov plawv tshaj plaws li. Sawv daws pom los ho pab txhawb nqa thiab na. Ib zaug no ces los txog rau ntawm no na. Qhov liaj puas tsuaj loj tshaj qaug ntau tshaj plaws ces yog qhov no. Kuv coj peb mus saib mus xyuas rau qhov tim no saib zoo li cas na. Saib nws ho qaug mus loj li cas, zoo li cas, saib nws puas tau siav puas tau daj thiab. Peb sawv daws mus saib mus xyuas ua ke na. Txog ntua rau cov liaj na. Qaug tag li qhov sawv daws pom no. Saib na, puas tsuaj tas li na. Kob nag no mas loj tiag tiag na. Tim no tseem muaj ib tug tij laug tab tom kho kho cov liaj nyob rau tim no thiab na. Ib ntsis coj peb sawv daws mus nrog tham seb ho zoo li cas. Liaj mas qaug tas lawm na. Saib na, zoo li no. Yus lub dag lub zog yus ua khwv ib xyoos, khwv ntig lug, yus muab yus txoj kev khwv xub ntiag tiv av dab qaum tiv tshav na. Ib zaug no ces ntuj los nag ntuj tsis pab li, nyuaj siab kawg nkaus li na. Zoo li no tas, puas tsuaj tas li lawm. Tu siab kawg nkaus li. Yog li no, sawv daws pom los txhob xav li cas na. Kuv yuav coj peb mus saib mus xyuas seb. Cov liaj no ces ib txwm hlob lawv qhib tes xwb na, ces tau zem me zog tab sis mas, vim yog lub ntuj na, ob kab los nag loj dhau ces nws thiaj li pob tag los qhov sawv daws pom no. Peb mus rau pem toj seb ho yuav zoo li cas. Pob tag ces qaug tag li no na. Seb na, yog li tej zaum no ces nws pua lua lawm xwb na. Pua lua zoo li no xwb na kwv tij Hmoob sawv daws na. Tsis paub ua cas li. Mus rau cov pem no yeej qaug tib yam nkaus na. Zoo li no tas lawm. Cov nplej no ces daj qab hnab zom zaws lawm na, tab sis qaug tag li no. Qaug pem hav no nrad lawm, cua loj tas tas li na. Saib na, kev puas tsuaj tsis hais nyob lub teb chaws twg na, ntuj los nag, vim yog ntuj ua lawm, tsis pom qab ua cas xwb. Kua muag mas yeej xav zaum tsawv ib cag quaj lawm xwb na. Saib, pav no mas yog pav puas ntsoog sab tshaj plaws li na. Txaus tu siab tshaj plaws li. Kuv hlob lawv ib txwm noj qhov liaj no xwb, tab sis xyoo no tsis zoo xyoo, ntuj los nag loj heev, cua loj heev, thiab tsis zoo sij hawm. Cov nplej no, liaj no puas tsuaj qaug no tag mas nyuaj hlais heev na, ob hnub siav na, tseem tab tom daj qab hnab zom zaws xwb. Yog li no nws puas ntsoog tag li no lawm. Qaug tag li no na, ces no tuaj rau pem toj zog no lawm thiab. Pw da luam hauv av xwb lawm cov nplej no. Kwv tij phooj ywg saib, pab txhawb nqa thiab. Nag hmo thiab hnub hmov mas nraum teb no mas los nag loj heev na. Cov nplej no ntsoog tag li no lawm. Qhov no mas yog qhov qaug loj tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub zos no na. Qaug tag nrho ib pav liaj na, cua loj heev li. Nplej tab tom yuav luag siav xwb, qaug tag li no lawm na. Ib ntsis kuv mam li coj peb mus rau tus tij laug ko tham seb nws ho qaug zoo li cas thiab ho nws lub siab nws ho xav li cas. Koj nplej qaug loj heev li. Tsis hais luag li tsis hais yus li, thaum qaug li no lawm ces yeej nyuaj siab ntxhov plawv them na. Lub sij hawm no ces kuv los tau sab tom ntug no lawm na. Cov nplej qaug li qhov sawv daws pom no, qaug sab tiag tiag li na. Saib na, khi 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 ua lub pob thooj dais lawm xwb. Nplej los muaj hnab thiab, yog txhob qaug mas zoo siab tshaj plaws li os. Tab sis vim yog qaug tas lawm xwb. Nplej qaug loj heev na. Saib na, tej zaum no tod ces da hauv av tag nrho lawm na. Qav no mas yog qav uas qaug loj tshaj plaws li na, thiab liaj ntau thiab tseem qaug ntau thiab mas. Peb kwv tij Hmoob nyob hauv lub qab ntuj khwb no yog leej twg pom los ho pab txhawb nqa thiab pab subscribe rau kuv thiab na. Lub sij hawm no peb Hmoob nyob toj siab, tej liaj teb ces ntuj los nag ua rau nws qaug puas ntsoog tag li no lawm na. Sawv daws saib, lub sij hawm no tsis hais leej twg li, kes kam kuv kiag los kuv kuj yeej nyuaj siab ntxhov plawv na. Qaug zoo li qhov sawv daws pom no tag lawm lauj. Lub sij hawm no na cov nplej ces qaug li no tas na. Nplej zoo heev kawg nkaus li tab sis yog nws qaug tag lawm xwb, nyuaj siab kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuj zoo siab tshaj plaws li uas kuv kuj tau tuaj yees peb kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau toj siab ua liaj ua teb ntawm no. Sawv daws los kuj yeej poob poob lub dag lub zog thiab, thiaj li khwv tau ib ce qoob ib ce loo los zoo li no, los vim yog lub ntuj tsis pab ces uas los nag loj thiab muaj cua dhau lawm na, ces nws thiaj li tau qaug li no tas. Ib zaug no niam tij thiab tij laug nkawd tseem tab tom tuaj tsa na, muab khi ua ib pob ib pob li no lawm xwb. Cov nplej no tsis tau siav na, tsis tau daj qab hnab li na. Yog li no, yees me ntsis rau peb sawv daws tau saib, sawv daws pom los txhob xav li cas. Twb poob poob dag poob zog ib txwm los los, vim yog ib kob nag xwb ua rau yus cov nplej zoo li no tas, nyuaj siab kawg nkaus li. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, lub sij hawm tam sim no nyuaj siab kawg nkaus li na. Cov nplej ces qaug ces muab khi ua ib pob pob li no lawm xwb. Ob, qaug sab heev kawg nkaus li. Sawv daws pom no los ho nrog txhawb nqa thiab na. Uas nplej qaug tag li no lawm, nyuaj siab kawg kiag li na. Qaug sab tiag tiag li na, puas luam li qhov sawv daws pom no lawm xwb na. Yus twb poob poob dag poob zog ib xyoos ntuj zeeg 12 lub hlis no, twb khaj khaj yuav tau hlais tuaj los tau poj niam me nyuam me tub, ib tsoom kwv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws ho tau noj ib pluag no los hmoov tsis zoo thiab. Ntuj tsis pab thiab ces yus yeej xav kom tau tab sis vim yog lub ntuj ua lawm tsis pom qab ua cas xwb lawm, txaus tu siab kawg nkaus li. Cov nplej ces muab tsa zoo li no xwb, qaug puas luam xwb, nyuaj siab kawg nkaus li lub sij hawm no na. Sawv daws pom los ho nrog txhawb nqa thiab na. Tab tom puag ncau coj los ua xwb, qhov tom tas peb yeej nyob rau tim no na, loj heev kawg nkaus li, qaug kawg kiag na, puas tsuaj tag li lawm na. Tu siab tshaj plaws li, xav zaum ib cag quaj lawm xwb lub sij hawm no na. Xyoo no xyov tes puas yuav tau mov noj na, nplej qaug tag li no lawm ces tu siab kawg nkaus li os. Yog li no kuv ho coj kwv tij phooj ywg sawv daws ib tsoom niam tsoom txiv peb los saib los xyuas txij li no xwb, sawv daws ho txhob xav li cas. Thaum kawg no kuj thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, hnub tshiab no mus kom yus tej liaj tej teb tej qoob tej loo ho rov qab sawv los yus ho tau noj tau haus mus lawm yav tom ntej. Caw kwv tij sawv daws ho nrog txhawb nqa thiab ho txhob xav li cas rau kuv na, peb ho los sib ntsib li no xwb, sawv daws ho noj qab nyob zoo.